Инсан ва девир, девир ва инсан. Сад садаз къарши, сад садаз масан. Эй, девир кьисмет, эй, девир кьадар, анжах инсанди эцигда вал тӀвар. Ассаламу алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр! Яшлу инсанрихъ галаз суьгьбетдин передача тухузва чна. Къе чи передача вичин са кьадардин уьмуьр, яшар, девирар акунвай ва вичи инсанвилелди зегьмет чӀугуна фу тӀуьр инсан ва вичи хъсан хизан тербияламишай Аббасова Бала ханумахъ галаз суьгьбет тухузва. Бала ханум вах, квез салам алейкум. Алейкум салам, чан стха. Ширин вах, заз чида, чун са хуьряй я. Ну, залай куь самбар дуьнья акунвай инсан я, гзаф зегьмет чӀугур инсан я. Заз и къе тухузвай передачада ви девирда чи хуьруьн къене гьихьтин вакъиаяр хьанайтӀа, ва чида хуьруьн колхозда зегьмет чӀугурбурукай са гъвечӀи ихтилат авуна кӀанзава. Гьа са вахтунда, гьуьрметлу яб акалзавайбур, Бала ханум вахан, буба, диде сифте коммунистрикай хьайи инсанар я, ва и бубади гзаф кьадар йисара хуьруьн къене адалат, порядок хуьн паталди советдин председатель кӀвалах авурди я. Ваз гьа девирдикай, ви кӀвачи чил кьурдалай кьулухъди вуч чидатӀа са куьруькди суьгьбет авуна кӀанзава. Баш üstə, чан стха, на ваз чухсагъул гьа гафар завай жузунай. Зун гьавай деда, буба советвилера авай деда, заз акьван еке акьул атанвай еке аял туш. Куьрелди зи рикӀ аламайвал, заз чидайвал. 1941 лагьай йисуз, 40 лагьай йисуз зун пуд лугьудай классдиз акъатнавай аял я. Гьадалай кьулухъ чкӀана кӀвачел алукӀдай шалам, недай фу, са шейни амукь тавун. Уялмиш хьайила хьтин аватна са мешекъат етимханадиз. Етимханадиз аватна. Аллагьдиз агъзур пара шукур хьуй, гьа чкадикай гьаниз аватна, садрани сада гаф, сада чӀал галачиз, кьве гъил къакъажна, зегьмет чӀугуна гьа итимди, вичин гьа хизанни хвена, и хизанни хьана куьтягь. Адаз акур кьван азабар, адал гьалтай кьван гужар. Буба кьейила хьтин 14 йис хьана, муьжуьд лугьудай класс куьтягьна, колхоздин маларивни лагьайвал, заз лагьайвал, маларивни, хперивни, тӀанивни кӀелдай чка амачиз. Ахпа зал аватайдалай кьулухъди, кьве, муьжуьд, кӀуьд, 10 лугьудай классни куьтягьна, партшколани кӀелна, вад сан техникумни кӀелна, са сан Рязандизни фена, вири вообще кӀелна, вири кӀвалахар авуна. Бала ханум вах. Эхь, куьтягь. Ва куьтягь авун ва и чи яб акалзавайбур гъавурда тун паталди, вун аватнавай кӀвал халкьдиз машгьур Абасан гада Мегьарам кӀвал я. А Абасакай рахана хьайитӀа, ама чаз гила къвезвай ванериз килигайла, ивигралай батраквал ийиз атайди я. Ада хейлин йисара батраквал авуна, кьве гъил къакъажна, инал вуна лагьайвал, идан акьуллувал, идан зегьметкешвал акурла, адаз гьа кӀвалин алай Хузаинди, иесиди кьве гамишдин са араба гана, гьам Агъа СтӀалви хьана ацукьна. Ва адаз Агъа СтӀаллай Алимат лагьана, са кесиб дишегьли чи мукьва-кьили, ада уружрин, суруханрин ана гъана эвленмиш хьана. Адаз пуд рушни кьве гада хьана, кьве гададикай ида колхоздин сифтедай артелар жедай вахтунда Аббасакай председатель хкяна. Гьам хьайи кьиса заз чи рагьметлу дах Сейиджамал лагьана. Лагьана, Сулейман бубани экечӀнавалда гьа артелдик. Гьа вадеди Сулейман бубади лагьаналда, ви эгер куьне ячейкадин и ада чӀехиди хкязаватӀа, Аббасакай хкя. Аббаса лагьаналда, бес ада, адаз ихьтин грамота авай туш. Ина зегьмет чӀугвадай инсан я, грамотныйвилиз чна адаз куьмекар гуда. Мирзесовкай бригадир хьаналда, Аббасакай председатель. Ида Аббаса девирда ина гьар са юкъуз чӀугвазвай зегьмет трудоднедиз 16 кило техил. Им зурба зегьмет чӀугуна хьи советрин гьукумат хьайила, ада кулакар чи чпи ана хкечӀна, артелдик экечӀна. Ахпа Аббасакай председателдин тӀвар вун акъатайла, Кьулан СтӀалдал хайи хьи председателдивай кьиле тефиз, гьада Кьулан СтӀалдал председатель авуна. Инал на лагьайвал, Мегьараман, ви уьмуьрдин юлдаш Мегьараман 14 йис хьайила ам рагьметдиз фена. Вал аватай вахт, дар вахт я, дявеяр авай, кьилел иеси аламачир хендеда паб яз, етимар галай, вуна са тике фу тӀуьна. Мегьарамахъ галаз хьайи уьмуьрдикай ихтилат кван. Мегьарамахъ галаз хьайи уьмуьрди, чан стха, Аллагь рази хьуй валай. Ваз за лагьана, зун эвленмиш хьана, зун гьа кӀвализ аватайдалай кьулухъ. Амай кӀвале амай кьве рушни гада. А чӀехи вахт тухвана зарбаф чида ман, ваз зарбаф чида, муькуьдни чида. Абур тухванвай тир. Зун фейилахъди кӀвале пуд кас ама, диде кьуд, вад-ругуд кьил хизан тир. ГьикӀ ятӀани гьа вирини, виридазни авай, чазни авай, дарвал авай, эхна, гьа хьуй, хьуй, хьуй хьана, арадиз акъудна. Гьа зун тухвай къалай кьулухъди шумуд йисуз гьам тракторист хьана. Яхдиз, паласдиз, яхдиз, арагъиз вазни хъсан чизва ман. Яхдиз машин авачир, фургъун авачир, гзаф йиф-югъ лугьун зегьмет чӀугуна, вичихъ куьмек авачир, аманеви авачир, эверал гьай, ярхили къарагъардайди авачир. Им икьван залум кӀвалах ятӀа ку. Авач, авач, авач. Вири къуват са Мегьараманд хьана. Вири къуват. Зун тухвайдалай кьулухъ гьада вичин зегьметдин йикъариз хкизвай кьван техил, гьа зун авай мягьле хуьдай кьван хкизвай тир, чан стха. Тракторист зурба авай тир. Авай тир. Авай тир. Ахпа гьадалай кьулухъди гъилиз аялар атана, куьрелди, рушарни тухвана. За вавай икӀ тӀалаб я. Куь Агъа СтӀалдияр я кьван? Я. Квез и, имени и исятда ЦӀийи хуьрелай Агъа СтӀалрин мулк я кьван? Я ман, я. Им гьукуматдин ихтиярда хкайла и мулк, квез ина механизаторриз 7 сотухни зур чил гана. 7 сотухни зур чилер гана. Им чил, и чиликай и дараматар арадал акъатайди ви кьве тупӀалди кирпичар тӀуз хьайиди я. Гьам гьикӀ арадиз акъатна куьне? Я це, лап хъсан ихтилат я, акьуллу ихтилат я, чаз и чил гайила. Эвелни-эвел ван хьанвайди квез, исятдани халкьдиз сивенавайди я, им са муьгъ тир Кьасумхуьрел физ хкведай авайди и пата, там, СтӀалдал хъфидай рехъ чун халадин са арабад рехъ тир. Са бицӀи къекъвей ихьтин арабад рехъ тир. Аман Аллагь, я Аллагь, ам зав гьавайди пуд аял гва, Жамиля чида ваз Махачкъалада авай зи руш. Гьам капалай фидай аял яз иниз гваз хтайди. Эвелни-эвел и рехъ дуьзарна, ибуру чпин план инавни и куьчедиз чил гайила, пер кутуна, бисмиллагь, хуьруьн бин кутурди, иви, зи юлдаш им авачиз Мегьарам. Гьа, атӀана къведан керпичар. Аз абуру ахъайна хьайитӀа яргъи ихтилатар жезва халкьдизни сквез кьван. Ну, хъсан хьана куьне керпичар атӀана, маса керпичар белки хъсан тушир. А чаз куьмек авачиз, куьмек авачиз. Майдин 5-даз гатӀурбур, октябрдин 15-даз мел хьана, са кӀвални авай туш ина. Тив тулк Мегьарама кӀвал. 15-даз къван алахьнавай югъ, хуьряй къведай вуж авайди, Мегьарамаз мелез къведай вуж ава. Нана, вахар. Ва гьабур атана гьарда са кӀула авай руг вегьена, гьинал вегьена, самар цавариз акъатдайвал. Ахпа гатӀунна са йисуз итимди куьмекдал кӀула гуз, папа акъудиз, са йисуз къав дуьзарна. Им вирида чизвайди. Мукьва-кьилийризни виридаз. Куьне лагь хьи, яргъи ихтилатар ава. Квай гьикӀ акъатна, вун гьикӀ амайди я, чан вах, лагь. Гьа зегьмет чӀугурбур гела я. Акъваз. Кьвед кьена муьжуьд аял гъиле, вучни инал хтанвайди. Аман, я Аллагь, чан стха Сажидин. Чаз акуна гьа девирар, къедлай кьулухъ къвезмай миллион йисарин такурай, такурай, я Аллагь. Гьич такурай. Ам вири жеда. Вуна лагь хьи, я вах, вуна гьикӀ хьайиди икьванбур лагь, я, амай кӀвалахар ва вирида лугьузвайди я, на. Валлагь, чан халадин, аман Аллагь куьмек тахьун. Бубад хизан авани заз, авани, бубани ама, дидени ама, пуд стхани ава, вири ава. 60 кӀвал тухумни ава гьа мягьледа. Са инсан ажизвал тахьуй лагь куьне. Ажизвал тахьуй лагь куьне. Вирида тарс ава, э? Гьа, виридаз ава. Вири кӀеви гьатнава. АватӀани, аватӀани. Вавай вучиз жезваз къуватлу лугьузни жедачирни? Хьана кӀанзавай тир. Хьайи туш. Гьама, гьа иляй фенвай итим аку, мад за ваз лагьана. Регьметар хьуй кьейи кьван мусурман миллетдиз, вичиз 10 сеферда хьурай. Я Аллагь, гьакьван гужар, гьакьван дабур, гьахьтин хъсанда хьана, заз элкъвена зун кьисмет хьана. Тфу, кепей гъуьлуьз руш лугьудай гафни дисивай ван хьайи туш заз. И кӀвале. Я патай хтана. Пуд райондин главный инженер тир вадеда, за лугьудай, ма тӀуьр-тӀуьрди ваз гьалал хьуй, акур-такур я, рикӀик кӀарважа. Я аяларни жеда манрал. Ина атӀуз килигна лугьуда. Валлагь, бала халум, къе 300 кас рахана, ну чи кӀвализ герек са гафни авачир, яраб чарада тӀвар кьуна ихтилат. Я кьед лугьудай гаф кӀвале чир хьана, чан стха. Белки бахт-берекат хьана жеди. Белки ам гьадаз вичин бахт хьана жеди. Ва ана гьабурни хьана жеди. Гьа са вахтунда адаз гьа 14 йисавай аялдиз бубадин руьгь квай аял хьана. Адаз кӀвалах авунрай гъейри артухан рахун чидай тушир. Заз чида, ина агъуз зетки кӀвалер алай чка, и ЦӀийи хуьруьн а пад Агъа СтӀалрин мулк я ман. Багълар авайди я. Яр-емиш ава. Вуна аялар школада тербияламишдай авайди я. Бязибуру гьахьтин пад къерех яна, тарашуникди квай. Ви аялар акур туш. За лугьун. Мад лугьун. Зун 20 йисуз Кьасумхуьруьн совхозда иналай багъда бригадада кӀвалахнавай рабочий. То, что зи бригадир Агъа Фахрудин амаз чизвайди ваз. Чизва за. За гьихьтин кӀвалах авунатӀа, зун гьихьтин кас ятӀа, са гьада бригадирриз любойдивай жузу имич. Заз лугьудай хьи, я бала халум хала, бес вирида аялар къвезва, вирида тухузва инрай. Бес садрани ви аялар аквадач, квез вуч авайди? За лугьудай хьи, чалай дарда авайбурувай туш. Ваз муьжуьд аял аликӀ я кьван. Ина арада авайди и къубу, а пад багъ. Гьа. Я чан халадин, за вучида, бес за вуч лугьуда, атана тухурай. За ихтияр гуда, атана тухурай. Гьа. Гила абур чебни идални гьалтзавай чкаярни авахьир. Гила за хтана вуч лугьузва, чан халадин. Я етим, я кӀвале авай аялрин буба, пака аялар школайриз хъфида, са кӀвач кьил кӀанзава, сменада кӀвачел алукӀдайбур, пака мад школадиз фейила алукӀна физ, хтайла гьадабур алукӀиз атӀан фидайла гьихьтинди ятӀа ам лугьудач, за мад ихтилатар квез вири гъавурда ава. Ихьтин кӀвал я лагьайла хьи, икӀ акъвазна кӀана. Вуч, вуч? Лагь садра мад. Фахрудина къе зи аялдив са еке сумкада авай ихьтин-ихьтин ичер гуда, абур хкида кӀвализ. Аялдиз аквада ичер, пака мад, пака мад, куьтягь хьана багъ. Багъ куьтягь хьайила паб, ахпа абур хъсан куь-куьверчер авай демекрик къекъведа. Гьа икӀ, валлагь, балаяр. Ахпа паб, Демекра верчерни къерехили куьк малар авай куьрал вегьеда. Зи аялриз гьарахъ чирмир. За ваз Кьуръан, иза заз Кьуръан авайди я гъин. Зи аялар варцар багъра авурла фейи аялар туш. Ван къвезвани ваз? Тербия хьтин. Дарвал лагьана икӀ лугьудай, дарвал лагьана эхь. Йикъа икьван мухан фу тиртӀани рекьидай туш. Совхоз, ам я ви туш, я зи, общий лугьудай, чан стха. Ам гьахьтин кас хьана. Белки ваз чизва, гьа аялди чизвач. Вири алахьна хьана ибур гьич. Гьа аялрин воспитание гун патахъай лагьана кӀанзавани ваз? Гьабур тербия гун, гьабурукай инсанар хьун. Гьабур тербия хьун патахъай. Яб це. Ябни гурай, лугьудайди гафуникай хъсан менфятни хкудрай. Аялар хьунал алай туш кар. Аялар фланда кӀвале муьжуьд аял авалда, вад авалда, 10 авалда лугьунал алай туш. Аялри хьана абуру иесивалидай диде кӀанда. Первый чкадал. Завад лугьун. Буба патал алач. Акъваз, акъваз, акъваз. Диде кӀанда. ГьикӀ? Пакамаз за михьи гайи партал алукӀна, за вилик эцигай са стакан чай кьвана, фу тӀуьна, экуьнахъ фена няни хквезвай тими вирида кӀвалера авайбур. КӀвале диде ава, дидедив гвайди аялар. Дидед чӀал я аялриз авайди. Аял гъилиз атайдалай кьулухъди лейла мани, вири, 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 вири кӀвалахар алай дидедал я. Бубадикай къурху хьанва, бубадиз гьуьрмет авуна, бубадин гьуьрмет хуьн патахъай дидед мез кӀанда. Килиг, дах икӀ я, килиг, дахди хтайлахъди икӀ лагьа. Дахди гьуьрмет икӀ хуьх лагьайла, аялди чара авай туш кьван. Куьне квез гьикӀ гьуьрметзава аквазва аялриз. Гьа, гьа. Исятда, бала, зи аялар вири паталла, валлагь, чун халадин, квез ванерни къвезва жез, заз тариф герек къвезвач. Рази ма, гьа квез виридаз абасув хьанвай гадади вири хуьзвайда. Телефондай рахадайла дидедиз икӀ лугьузвани: бах, вун рахазвай гафар эвел Аллагьдиз ван хьуй, гьада кьабулна, ахпа за кьабулзавайди. Бах, садрани вун ягъалмиш жемир, вини дахди зегьмет рикӀелай фидай са аял ина авай туш. Я лугьузва, я лугьузва. Аял 5 йис хьайидалай кьулухъ, чан стха, хала, халу, къунши, хизан, вири арада гьуьрмет гьикӀ хуьдатӀа дидед чирна кӀанзавайди. Ван къвезвани ваз? Дидед чирна кӀанзавайди. Диде гьакӀ диде лугьузвайди? Бес я лугьузва, дидед кӀвачерик Кьуръан. Дидедин мад квез вири ванер къвезва ман. ГьакӀ хьайила, са дидедизни хъел татурай. Са дидед хатурни амукьрай, зазни хьанвайди дидеяр, чун вири дидеяр я. Аялри ийизвай чӀуру кӀвалахрин чӀехи пай дидед къуьнер алайди. Ни кӀвале кӀантӀани. Гьам жавабдар я. Гьам, я ма, я ма, я ма, гьам диде жавабдар я, вичи хайи аял арадиз мярекат. Гила за лугьудайла я, куь кӀвале хизанар авайди, квез вири авайди, вирида балаяр бахтлу хьуй. Пакамаз фена няниз хквезвай итимдиз, гьи аял гьихьтинди ятӀа аялдизни хабар авачиз, я итим, гьай, и атӀа флан аял ихьтин жезва, чна вучиз лагьана кьвед арада меслят тахьайла, ваз аял керкетӀрикай, ланшарикай авуртӀани аялдиз сейр жедай туш. Дидединни бубадин арада ислягьвал авуна гьабурукай хьана кӀанда. Пуд рушни ава заз, вад гадани бала я. Валлагь, чан стха, куьбур Аллагьди хуьй. Ингье исятда хьайи кьилин чкадахъ чаз ина кьил зенни фена ванни къвезва адаз. ИкӀ авуна, я пуд руш тухвай къавумар, вирида чизвайди, ам за лугьузвай туш. Я вад гадади сусар гъайи къавумар. Бес зун инсан я кьван. Зун тахьайтӀа вуч я кьван? Я инсан, гьай. И зи руш лукӀ яни кӀвализ аватнавай. И ви кӀамай руш гъана зи кӀвале хьана, я Аллагь, лугьузва, гьа гьуьрмет виридаз хьуй, белки гьам Сажидин стха, зи зегьметдизни зи акьулдиз заз ганвай бахт я. Гьам бахт я. За ваз авай. Ви зегьметдин гьакъи Аллагьди ганвай. Ахпа я це. Гила ваз гила ихтилатар авун герекни къвезвач чеди, гила зи хизанди. Зун иниз хтайдалай кьулухъ Аббас Мирзе армияда хьана, 3 йис хьана хтанвайди. Къари аватна мисал. Са къуз хъфида итим, бес лугьуда, ваха хутахзава, чӀуру юзур квар хьи, рагьмет хьайидак. Ина гила туькӀвенвай туш ман, абдалар хьиз авайбуру. Лагьана за, чна фагьум хъийин, Мегьарам, лагьана за, ваз вахан кӀвализ хъфена кӀанзава жеди, вахан хутахда. Бес им мад жуван акьул тушни? Зи фагьум ихьтинди хьана лагьана за. Ам пака рагьметдиз фида, чун мижидин гъенел низ вун сагъ хьуй лугьуз хъфизвайди лагьана за. Пака къуз Аслан арабадиз ина хкана, кьве йисуз гьам за хъуьуьн форма инал авай туш, куьчени авай туш. Гьич рази яда, Мамедни жедалди гьивайди рекьенвайди я ман. Бес икьван гьуьрмет и хизандиз авур. И хизан за хайибур хьиз хвейи, бес заз Аллагьди тагана низ гуда, зазни авачирни бубад кӀвал, авачиз советвилер авур, авачиз коммунистар, авачиз аватна куш кафтарар, и къал авач лагьана. Балаханум вах, уьмуьр ихьтин рехъ хьтин са затӀ я. Алатиз. Алатиз хкведа. Бязи арада къекъуьнар жезва, бязи арада кьар-кьуруз жезва, уьмуьрни далдам яна хкадардай кьуьлиз акъатзавай туш, уьмуьрдин къене жемятдихъ галаз гьикӀ акъатнатӀа, вуч ятӀа, абур чаз вири чида. Гьелбетда, за лугьузвайди гьам я хьи, гила и 90 йисан къене алатай азабар, азиятар ибур чалай алатна ман, за лугьузвайди, къе кьванни чи халкьдиз инсанвилелди са тике фу тӀуьна, ислягьвилелди, дуствилелди, стхавилелди, вахвилелди яшамиш хьун паталди, и акъваззавай аялриз дуьз тербия гун паталди инал на гзаф ихтилатарна. Ибур вуна тарс гайи мисал я гьар са жегьилдиз, вучиз лагьайтӀа аял ханалди туькӀуьзвай туш, аялдикай инсан. Къени ви аялриз чпин хизанар хьанва. Мумкин я, абуру хтуларни хьанва жеди. ГьакӀ хьайила, къени ви гъил гьабурал алама, ви гаф гьабуру гуьгъуьнама. Им еке тир кӀвалах я, гьамиша жувал чан аламай кьван, гьабурукай кьуьзуьбур хьанатӀани, абур ви веледар я, диде я, ви веледар я. Я чан стха, квез виридаз балаяр я, куь балайрикай куь рикӀиз рагьат хьуй. Исятда зи Мамедан кьве хва ава адаз. Сад институтда, сад институт куьтягьна кӀвалахал. Агьмед тӀварни алайди гададал. А Разима гададиз шаз свас хьанвайди ман. Гьабуру вуч лугьузва лагьана килиг, арада авай гьуьрметдиз килиг. Аял инс хкана, Красноярдай инс хкана гада, зи къвалал ацукьарна. Виридаз чизвайди кьван. Зун тахьайтӀа пайгъамбар туш, чан халадин, чан дидедин. Вун диде я. Зун диде я, зун вирихьтин диде я, зун и Аллагьди халкьунин, и чилин винел цавун кӀаник квай лукӀ я. Заз тахьайтӀа артухан са затӀни авач, зун садалайни артух туш. Виридалай кӀанел аламай кас я зун. Хкана, ацукьарна, бахай, чан бах. И аялдиз ви мез галукьарна, идаз дуьз тарс це. Рахана квехъ хьун патахъай. Вири ихтилатар авурла, Сажидин стха вегьена гардан кьуна гадади, институтдани кӀвалахал алайди ман вичихъ галаз. Бах, бах лугьуз заз, бах лагьана, ви гаф атказдай кас ятӀа, гзаф вуч лагьана ман, ви буба Казим ятӀа, Казим, Казим лугьуз кьена, гила дидени рекьимир, чан дидедин, заз бес са вун эвленмиш хьана лагьайла, гьа за лагьай югъ эцигна, гьа минутда мехъерна вуна куьтягь хьана. Гила Мамеда лугьузва, бахай, гьина аватӀани ваз гьахьтин са ам ава, са бахт ава ман, ава жеди ман лугьузва ман, вун рахух, вун рахух. Агьмедахъ галаз. Чна Аллагьди гайитӀа августдиз мехъер авуна кӀанда. Я чан, за лугьуз, я чан дидедин, ваз Аллагь куьмек хьуй. Вун икьван а кьил Баку, атӀа кьил Москва, атӀа кьил Краснояр, ваз дуста чизва ман, гила депутат хьанвай Мамед, идаз дустар авайди гзаф. Ваз икьван дустарикай ви гададиз са лайих, са руш алай чка жагъизвачни лагьайла, гьикӀ лугьузвани? Вун рушакай рахамир, вун гададихъ галаз рахадай вад гаф ада кьиле тур. За вуч гун? Зун килигдай фалчи яни, зун тахьайтӀа вуч я кьван? Фалчи я, зун затӀ туш, диде авач кӀанда. Ахпа ман, абуру вучиз гьакӀ ийизва лагьайтӀа, гьа бубайрилай гатӀунна дидедин гьуьрмет хуьз. Зун вуч кьван? ГьакӀ хьайила, чан стха Сажидин, яб гудайбур ябни гурай. Тагудайбур ерли гудай туш. Садрани ягъалмиш тахьурай, дидеяр. Ваз шумуд аял ава исятда? Исятда муьжуьд зибур. Муьжуьд. А хтулар шумуд ава? Хтулар нисди рикӀел аламач. Вуч бахтлу хьуй. Ва хтулар ава ма е. Ава чӀурчид я гила. Вад, ругуд, ирид, муьжуьд, кӀуьд, гафуна, 14 рушарин бурни хьайила, 14 рушар вири ма, вири хъсабал ава, ман атӀа са гьич тахьайтӀа ништи кьван аватӀа. Са 50 кьван жеда. Ва, акьван авач, акьван авач. Ну, гьабурни жеда. Яда, яб це, пуд и рушаз аван. Кьвед са рушаз кьвед. Ибур ирид яни. Вад Муслимаз, вад аял. На гила хсаба. Кьвед Разимаз, амайбур гьардаз кьве-кьвед гьабуруз ава. Мад артуханбур ава. Игуьре хьана, са 17 хьанани кьван хьана чидач. Балахлу вах. Нигагьна чна алатай девиррикай рахана хьайитӀа, гзаф яхъ. Сятер кӀан жеда, герек, абур герек авач. Жедач. Герек авач. Алай девир чи райондин дамах я вири хваяр, Красноярскда ада гьахьтин еке тир гьуьрмет къазанмишнава. Мамед стхади вичивай жедай зегьметар чӀугвазва. Заз интернетда шад хьана, гьада аватӀа Керимда вичивай жедай ихьтин куьмекар авун лагьайла, вучиз лагьайтӀа абур гьа бубади хьиз, вичин чӀехи бубади хьиз, халкьдиз къуллугъ авур инсанар я. ГьакӀ хьайила заз кӀанзавай кӀвалах гьам я хьи, вун ви аялрин, ви хтулрин, ви птулрин кьилел сагъ-саламат хьуй. Амин, амин. Дуьнья ислягь хьуй. СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай район дуьньядиз машгьур я. Гьам гьа СтӀал Сулейманални ва и райондин исятда гьакимрални хъсан сад лагьай, кьвед лагьай, пуд лагьай чкаяр кьазвай районар я ибур. ГьакӀ хьайила чаз кӀанзава хьи, чи СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай район мадни авадан хьана. Мадни хьурай. Мадни хьурай. Чаз кӀанзава хьи, СтӀал Сулейманан районда авай гьар са аялдин дидеди вуна хьиз, валайни хъсан зегьмет чӀугуна, хъсан тербиялу аялар арадиз гъурай. Мадни хьурай, мадни хьурай. ГьакӀ хьайила къе инал атана, чахъ галаз суьгьбет авуна, ваз чухсагъул, ваз уьмуьрдин яргъивал, аялрикай рикӀиз регьят хьуй. ГьакӀ хьайила заз, гьуьрметлу районэгьлияр, къе чахъ галаз суьгьбет авурди бине Агъа СтӀалвияр тир Абасовар я, Абасов Мугьарраман уьмуьрдин юлдаш Балаханум я чна суьгьбет тухвайди. Яб акалунай квез чухсагъул, дуьнья ислягь хьуй.